Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Czasami próbujemy podłączyć kolumny tak zwanymi wtykami bananowymi i nie dajemy rady. Za mała średnica tutaj we wtykach wzmacniaczu. Ktoś mi pisał w komentarzu, żebym usunął zaślepki, że na pewno się da. No w tej mojej Yamaszy 24-letniej się nie da. Tu nie ma żadnych zaślepek. Natomiast w nowych sprzętach rzeczywiście zaślepki są. Podobno jakaś dyrektywa unijna. Także do kolumn podłączamy bez problemu. Tutaj nam wtyki wchodzą. Natomiast tu w wzmacniaczu musimy wyciągnąć zaślepki. Także niektórzy próbują wcisnąć, co jest grane, nowy sprzęt, a tu nie pasuje. No po prostu tu są zaślepki i musimy je jakoś wydłubać. Na przykład bierzemy wkręta. Wkręcamy i wyciągamy i tyle. I w tym momencie wtyk bananowy elegancko wchodzi. Dzięki, trzymajcie się.